Estornudarás cada vez que alguien te mienta. ¿Qué? ¿Qué es esto? ¿Estás bien, hijo? Sí, mamá. Ok, te amo. ¡Ach! ¿Qué? Hijo, ya me voy al trabajo. ¿Qué? Pero si estamos en un crucero, ¿cómo es que vas a trabajar? Tengo que hacer algo rápido. Una reunión. Ok. ¿Mi mamá me está mintiendo? ¿Y cómo sabes eso? Tengo el poder de estornudar cada vez que alguien me mienta. No te creo. Ah, ¿sí? ¿Volviste con tu ex? No. ¡Ach! Amiga, date cuenta, volviste con el cacas. Mejor ve a ver qué está haciendo tu mamá. ¡Hola, mamá! ¡Hijo! ¿Qué estás haciendo? Me estoy sacando fotos. ¿De tus pies? ¿No? ¡No me mientas! Ok. Sí, hijo, este es mi trabajo, FitFinder. Acá subo fotos de mis pies y obtengo dinero. Ok. Te amo, hijo. ¡Mamá! ¿Hijo? ¿Qué?